timi ah hin kan awng men rua lo ti ka ruah. Ka ngaihchia pah. Thongkhat zakua 90 le kum hnih in atu tiang pastor ka ṭuannak ah leadership training hi an ka chimter peng. Association level zong kan chim, convention level zong kan chim i voi tam ial kan ceih tawn i. Sinain zei ruang ah dah effective a si hnga lo ti ka ruat tawn. Mino tinṭan kan nei, maw mino leadership kan nei, nubu leadership kan nei, Khrihfa upa kan nei, pastor te kan nei nain a si rua tiah ka ruahmi pakhat cu kan neih tluk in apply tuahnak ding hmun kan nei lo. A tlawm tuk. Hi practical ah apply ma tuah colh lo. An tuah lo tikah cun zeidah kan ceih timi kha kan philh lengmang. A tlawm tuk practical i kan va hman dingmi ah khan a tlawm tuk. A tlawm tuk tikah khan donghnak ah cun chairman ṭheo kha kan rinh hna, secretary ṭheo kha kan rinh hna i cu tikah kannih Laimi nih miphun dang kan tluk khawh lonak cu pakhat thawng in timi kan kal peng. A ngaingai te ti lo cu America ram hna nan phan cang i leadership kan timi ah hin collective leadership style kan uar awk si. Amah zong nih pahrang nei lai, amah zong nih nei lai, amah zong nei lai i nan thiam ciomi fonh thiam kha leadership ti si. Ma cucu US ah an cu van hmang u ti ka duh ngai cu. Lairam ah cun tahchunhnak ah mu hate ka chim hmanh hna. Atu Hakha Bible sianginn ah khin CCC principal a si ding ahcun PhD deng teng sila timi khi dawh kan lungthin ah um cu. America ram ah herh lo ma kha. President a ṭuan dingmi cu a duh le admin a thiam ngaimi pa kha BA lawng zong si men ko la, BD lawng zong si an lak ve. Nain kha pa nih manage a tuah a tuah i hi Old Testament caah cu professor ka hlan lai ti, New Testament caah cu professor ka hlan lai ti, PhD vialte kha a auh hna i rian a ṭuanter hna le a uk hna le cu siang cu siang ṭha tak a chuak cu. Kan nih kan Laimi cu si ti lo ti si. A PhD bak kan kawl nak hna kan thi dih deng cu. PhD PhD lo ah khan admin a thiam men rak tam tuk cu. Ka chim duh min thai thiam ma. Collective leadership kan ti mi kha kha chuah ding khi si. Laimi lungput ah a ṭha hoi lomi nu ruahnak tiral pet hlah timi kan nei. That's very bad. He ṭha lomi si. Nan thinhang hlah u nu pawl. Nan thei ma? Asung nu ruahnak tiral pet hlah timi thei ma? Jasmine nang ta na thei ma? Na thei ma mi cu? Nu ruahnak khi cu zeihmanh a ṭhahnem bal lo, san a tlai bal lo tinak Tinak khi kyo a si. Tiral a pet lo timi cu khi taphek ka lo am yau ti khi si. A bawng ko a cin tuk tinak khi si cu. Khi nu kan lukdawng tuk hna le Laimi nu kan lukdawng tuk ruang hna dawh kan ṭhancho lo bik cu. Mu Civilization goes with women timi hi a hmaan mi lo si. Tike civilization kan timi hi nu kan fim lawng dah fim khawh cu. Le kha bantuk in Khrihfabu zong ah hin zoh hna hmanh u law Khrihfabu a ṭhawng kan timi hi an min a thang sasai lo mui nubu ṭhawnnak paohpaoh ah Khrihfabu ṭhawng la va ngia ziam hna hmanh u. Keimah study ka tuah khawh tawk ahcun Lairam mi ka hmuh tawk ah nubu a ṭhawnnak paoh ah Khrihfabu a ṭhawng i a dam fawn. Nu an dam lo bak ahcun khoi ka hmanh a dam kho lo. Makha neglect tuah lo hau ti chim duhmi si mu. Collectively, collective leaders kan ruah tikah nubu kan philh hna lai lo, Sunday school zong kan philh hna lai lo i, mino zong kan philh lai lo i, hruaitu bik phun in a ummi kan pale zong kha an leadership kha nawl ngai tein zulh khawh ding kha biapi tuk ve. Le kha pawl vialte ka van chim duh deuhmi si. Cucaah cun Pathian nih Khrihfabu kan timi a thisen in a dirhmi Khrihfabu si ti hi number one ah kan pom khawh ding hi ka van in duhpimi hna si. Cu kong ah cun suinu nan duhmi um ma? Nanmah lei in. Okay. Mah kan Khrihfa upa kan ti tikah hin nu hi tah siapek tu nu kong na vun chim i ka lung chuak ngaimi cu nu hi tah Khrihfa upa telhchih ah hin poi lai maw timi le tutiang kan i hruai ning laimi kan history ah tah zeitindah timi te. According to the Bible ahcun nu kha Khrihfa upa cun si bak lo. An i tel lo. Asinain Khrihfa upa timi title nei lo tu ṭung in Khrihfabu an rak dirpi. A biapi ngaingai an rak dir ve. Bawm ah Priscilla te hna, maw Lydia te hna, Cun Rom ngan 16 khi rel te hmanh ulaw Phoebe hei tin tuk te hna pawl. Khi an min khi a lang bal lo. Asinain Paul cakuatnak kha anmah Paul nih an rak ṭhing ruangah tu tuah hin kan rel khawhmi si cu. Anmah nih ṭha tein rak ṭhing ting hna hlah sehla Paul cakuat rel awk hmanh kan nei hnga lo. Cu tuk tiang in khi a philhmi an si ko nain tampi kha an rak hlan ahcun tin seh nu hi Pathian muisam lo in sermi pa lawngah an kan rel cu. Khi nan thinhang hlah law mu hlan lio ruah ning ka chim duhmi si. Khi nu hi pa i image chin nan si tiin ruah a si cu. Kha tikah cun ti thawngṭha chimtu ding cu Paul le bang nih cun nu cu dai tein um ti si caah holh thei lo holh hmanh a sing hna cu dai tein um u lehpiaktu nan neih lo cu holh hlah u ti do si cu. Khi a rak rak sik pah hna cu an rak luan ve ruangah si la an i cua le mu an i buai nu hi porhlawt an hmang ta cua chin e hi vai si Thiang Thlarau laksawng an neihmi kha chim an duh tuk thlarau taktak nih hruai lo zong in an rak chim sual cang ah siknak kha nan nih cu silent ko u pa tu nih chim ko seh timi hna khi a rak phan bal ve. Cun kai kan chairman pa nih man ka halmi cu khi biblical bang kan chim si ahcun nu cu khi patriarchal age ahcun zaangfak an rak si ve an nei lo. Judah pa pawl le bang thlacamnak cu maw Bawipa Jentail mi na ka ser lo le nu na ka ser lo caah na min thangṭhat si ko seh ti cu bantuk te hna thlacam kha cu a nuam lo ngai ti. Sinain Bawi Jesuh Khrih nih phundang tein a kan merpiakmi um i Gerizim tlang ah Pathian kan biak timi le Jerusalem ah Pathian kan biak timi zong hi a um ti lai lo ti kha Samarian mi nuai bia nih ruah tikah chimmi zei si Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak caan a phan lai. Thlarau cu ri kan khiah kho ma? No. Mah tluk khan a thukmi ah ai thleng ti. Raithawinak a dotdot vialte zong Jesuh nih a lonh viar. Ka hei com chung i cun according to the Bible bak in cun nu kha Khrihfa upa an thim theng hna lo. Sihmanhsehlaw prophet nu cu an um ve. Biaphuan prophet nu an um ve. I asinain atu ah ninni Khrihfabu ah cun zeitindah an hman tiah cun atu a cheukhat Khrihfabu ah cun Khrihfa upa 12 chungah khin nu pakhat pahnih hna an thim ve tawn hna. An um ko. Thimmi an um. Keimah nih ka theih tawk ah Rangoon LBC nih nu Khrihfa upa an thim. Sinain an tampi ve lo. Pakhat maw pahnih maw. Cun atu hika DC LBC pawl nih khin nu Khrihfa upa an nei. Anmah Khrihfa upa lak khan an thim ve ko hna. Le cah cun Pathian a duh i a ṭihzahmi Khrihfabu rian ai pe ding timi kha cu an thim ve hna. Asinain ka pu Van kong kan chim ta la aw. Reverend Van Hre Lupawng kan i thei ti ma? Na minute tla te ka pastor ṭing ka van ngai ta la mu. Ka tu oi. Siama Hlawn Ṭial ordination kan pek lio ah khan vei mu kei cu nu nih Bawipa zanriah pek cu ka ei kho lo. A duh lo ni cu bak la. Amah assistant pastor si cu mu. Reverend Van Hre assistant pastor nu cu Reverend A Hlawn Ṭial si i assistant pastor nu kha amah zong nih sokmi si lo mu. Khrihfabu nih zon zon le a dang cu kan in upat tuk ba bi bi ordain kan in pek an ti. Mah cu zong cu Sia Van Hre na duh lo. Nu nih an pekmi cu duh lo. Cun nu nih ban bia bawi Khrihfa upa khin nu nih kho kha a put hna sila a la la lo. Na cu na palh na palh lo ti vai sik lo le a ṭha fawn lo i na ka halmi kha tawinak ka leh si ahcun kha kha ti khan a tlangpi ma si seh lo mu. Thank you. An i lawm. I Khrihfabu cu Jesuh Khrih nih a thisen nih a tlanhmi si, a dirhmi si ti kha ma cucu nan pom ma pom lo kha biapi ngai la. Kha nan pom le pom lo cungah khan kan biakal ning kha ai peh kho lai. Maw a si lo le nanmah nih dah nan dirh? Hodah founder si? Ma kha lungthiang te van sui nu lok duh eh. Ava pa. Nang zong a kan hal pah ko sa nga cun nangmah duh ning paoh in. Khrihfabu hi Jesuh Khrih thisen tlanhmi a si ti hi Jesuh nih a thisen in a dirhmi si ti hi na pommi si maw? Asiloah minung nih dah kan dirh ko ti kha an hal duhmi khi si. Zeidah a biapi deuh? Tlanhmi, dirhmi. Kha cu ti si ahcun Jesuh Khrih thisen tlanhmi dirhmi a si caah kanmah nih duh paoh in chakmernak nawl kan nei ma. Kha o ma kha biapi tuk cu. Khate kha kha nan lo hma kha biapi tuk. Kha lo an thlawhtertu kha ahodah si ti kha kan fian ding khi number one a si. Cu kan fian khawh paoh cu Khrihfabu buai kho lo. Ahcun Bawi Jesuh Khrih nih keimah tluk tein a dawtmi a thisen tlanhmi mipa minu ai tel ve ti kha si caah upa bik ngakchia bik tiang kha a zici bik in si. Amen. First class treatment kan duh dih. First class treatment in treatment kan i pe dih fawn lai. Mah Khrihfabu i a basic si. Cu caah cun Bawi Jesuh Khrih nih zeidah rak tuah ti ahcun a zultu nih an van tlolh la ti phang tuk le zei model dah kan tuah piak. Khengpi ai lak i a tai ah puan ai menh i zeidah tuah hna? Ke ṭawl hna. Ke ṭawl hna le Peter thil tuk. Peter hi uar ngai cu ngai. Bawipa, a leih ka thei hei ti phun khen hong ka ṭawl hlah ti cu. Na tuah si ti si lo. Na theih lo ca si. Ṭawl ko lai. Inn ah cun nan pum nan i khol le nan thiang cang. Nan ke tang rih ti lai ni kha bantuk a lenglei thiang sawh khan rel lengmang cu mu. Ka pum zong rak khol ti ca nih cu. Bawi su na na pum cu a za cang ko na ke vai ṭawl ko. Donghnak ah a lung a piang taktak kha cu khi a hnupi a lung piang ve mu. Jesuh Khrih nih nei tein a tuah piak peng ko nain Peter kha zaangfak tein khi a lungthin mit dei aa harh tuk ve. Mu. A dawntu nei lengmang, dawntu neih ve mi cu a pum an pum nih an rak tuar tuknak political lei in an fah tuk ve nak freedom an duh tuknak zong nih a donh ve. Siangpahrang hmun duh tuk ve. Jesuh hi Messiah kan hngahmi si bak ko cang i a van bawi ciammam lai kanmah pawl he cung bak kan kai ve lai le direct kan van ruahmi cu Rom pawl tuk ah van chuih ding bak kha an ngaih tuk cu kha bantuk nih khan khi thil zeitluk i dawtnak i Bawi Jesuh Khrih nih a chim zong khan an lungfiang ko kha lio ah nong le bia an bek zong ke le va chit ve te ti te na kha thei cun thei nain an pom kho lo cu an pom kho lo cu cun pei pakhat man kan hngal lo ti caah Jesuh bak kha tuk hngal lo ti voi thum tiang a rak hlawt ko kha ar voi hnih khual hlan ah voi thum tiang a van hlawt ruangmang tikah a ningzah an thi deng mu Bawi Jesuh Khrih nih tin a ti kha thawh ṭhan hnu ah ni tong ṭhan i thawh ṭhan hlan zong ah tiva rili cungah auh cu mu I'll make you a fisher of men ti lio kha mu rili i sur a che rak ti kai ti thunak le vorh law tiah nga tampi a van vorh i misual ka si kal tak ko tiah Peter nga na tlai ti lai lo na tlai tuk kan ser lai ti ka zul ti yes a zul cu a sur vialte chiah ta dih kum thum bak a zul cu cu hnu ah cun a hlawt rih cu hnu ah cun Jesuh nih Galilee rili ṭhiamṭhiam ah zan ah ton cu lio a ton belte a fak tuk cang timi cu Peter hi hna nakin na ka daw deuh maw ti cu a biafang hman mi te um na ka daw maw ti lawng si lo A rak i ruah ning ah si dawh si Bawi Jesuh Khrih ka dawt bik ti ai ruah pengmi kha mi le Bawi Jesuh Khrih le a rak hlawt bal ṭung tikah hi hna nakin na ka daw deuh maw? Bawipa kan dawt cu na hngalh ko ti. Kan dawt ti hmanh ti ngam lo mu. Kan dawt cu na hngalh ko ti cu si ne lo le ka turun zohkhenh hna ti. Tlawmpal van um na ka daw maw hi hna nakin na ka daw deuh maw? Kan dawt cu na hngalh ti. A voi thum tiang hal tu cun celh bak ti lo kho mu. Jesuh Khrih nih ka turun va zoh hna ti. Cu i a pehmi te um, then follow me ti ṭhiamṭhiam si. Ka zul a ti ṭhiamṭhiam i cu hnu lo lo ah cun Peter te hna pawl kha fiang te kan ti cun an lung a fiang ṭhan mu. Aw Jesuh Khrih i a rak ratpitmi vancung pennak a ti lengmang mi Khrihfabu timi lengmang hi dawtnak in dirhmi pei si hi ti kha a lung a fiang. Phundang kan chim si ahcun tongh khawhmi institution nak rin a si. Tongh khawh ṭung lomi, a ṭhawng tukmi, ngaihthiamnak zong khatmi, i hmuhthiamnak zong khatmi, dawtnak in a khatmi kha vancung pennak innpi sak kha si. Na cucu zei kan ti ah Khrihfabu kan ti lengmang i a muisam ai dawhnak cu si. Kha cu tiang cu kan lungfiang ko rua ting ka ruah. Ka van nol rih lai maw? Tawngpal te van chap a hau i. Cu Khrihfabu cu duhnung tein a kal tiah tuanbia nih cun kan ti nain tam tuk thlan a chuak thisen a luang. Maw? Khrihfabu tuanbia kha van ruat ṭhan hmanh u. Stephen te hna kha martar nan rak thi kho maw? Cun mi tampi Jesuh cu bawi a si timi ruangah dawh tedan rak si kha an cim rih ko lai. Jesuh cu bawi a si timi ruang ah tedan rak si. Khrihfabu chung tel ding duh poah rak tel khawh si lo. A bel thong thong pa hi Khrihfabu a tel duh hnga. Kan nih pawl kha member ṭhing an si. Cu hmanh ahcun kan thinphang ngai biatak maw? Ai biatak. Okay. Siah cun Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si. A Pa a um mu, Thiang Thlarau a um mu. Kha pawl vialte kha zumhnak vialte kan cawnpiak dih hnu nai ready tak maw? Kai ready. Cu zong cun kan biakinn kam rih. Thi khawh si hi Jesuh bawi na ti ruangah an in thah khawh hi. An ti rih hnu zongah a ka zumh ko lai ti. Cu zongah cu za ti rih hlei lo i early church nih zeidah an tuah? Amah kha donghnak bik ah nithum chung rawl ul in thla an camter. Cun member pawl vialte dang vialte nih khan nithum chung bak rawl ul pi si. Rawl ul in thla kan campi. Cu hnu lawnglawng ah cun Khrihfabu chungah membership kha an luhter i cu hmanh ah cun harnak taktak an van ton tikah a deu kha an um ve sual tawn. An tli in le minung cu hohmanh kha thi kan duh cio lo i atu kanmah zong ka hohmanh thi kan duh lo cu. Har ngai cu thi hi mu a foi lomi si cah khan mu. Le cu tikah an vak an vai di an hrem deuhdeuh hna an tlin le deuhdeuh le an va kalnak paoh tu khan tehte in va khang an khang i cu hremnak lila a muichia tukmi kha thawngṭha karhnak ah ai cang. Mah kha Khrihfabu tuanbia philh awk a ṭha lomi pakhat a si. Cu chung i duhnung ngaimi pakhat te nan zoh bal lengmang ko nan ka van chim ta la mu. Vai kha. Quo Vadis timi kha nan zoh bal ma? Nan cing ti ma? Khrihfa tuanbia pakhat si. Peter a bik tiling i vailamtah i thihnak kha upside down Peter vailamtah ah thihnak kha maw Nero siangpahrang pa nih Khrihfa rak hremnak kong kha Kawlram ah an rak piah i phungki zong kha tampi Khrihfa le can tik ca kan kan Kawlram cozah nih kha movie kha a ban lu lu ngah lo kan kan tuanbia he mak ngai ve mi Kawlram cu mi tam tuk khan i thleng a tuanbia tawinak chim si ahcun Nehru siangpahrang pa kha sual tuk Nehru siangpahrang pa cu zeitluk dah sual ti ahcun a nu zong a that kho a that ngam me a unau vialte chungkhat vialte zong siangpahrang a ka cu la tin a that a that dih tu si a hawikom ṭha bik zong a that dih tu si cu tluk cun a maih ve mi si mu hla phuah duh ngai Hla cu phuah ve le nichiar cu hla cu sak piak hna. Siangpahrang cu si kaw a aw ṭhat lo zongah Bawipa na aw ṭha an ti piak viar caah na kha tiah khan sinain a zoh hna tikah an mit chung a zoh tikah khi mit eye reading kha theih ve ko cu mu. A taktak si lo khi an ka an ka fak sawh ti kha theih ṭung. Donghnak ah tin nan ka fak sawhmi si na biatak la lo nan i biatak lo ti donghnak si ne lo le ka hla hi zeitluk in dah effective siseh ti nan duh. Zeitindah ruahnak ka cheu ti le an lung ka tuk cang e. Ralbawipa pakhat nih khan hla kan timi te hna hi tikeh khan sa chiat mu chung i tonmi thil um le hmuhmi lawng ah pei hla hna chuah cu bana bia mi an au thong te hna an kio thong te hna thinphan in an lek thong te hna na theih si ahcun hla na phuah khawh men la ai lawm tukmi a ngaihchia tukmi hna na hmuh hna zong si le hla zong na phuah khawh men lai kha tha cu bantuk feeling ka neih khawh nak zeidah kan tuah lai an ti ko cu homan nan chim ngam ti lo kha feeling ngeih ding kha mu a ruat le Rom khualipi kha a van tung tat le sinye ta kuat timi kha a van ah ah nok sinye ta kuat khi ka van kulh la le ka khangh dih la ti myopia siman king bantuk ka remh dih lai i kha ka khangh lio ah khan mi kha an au lai an kio lai an rak lai i cu an ai an kio lio ahcun vai in siangpahrang inn cung in guitar ka vai kha badalam song ma si cu harp khi mu harp kai lak lai hlak phuah lai ti ko mi cu cu ruahnak cu duh tikah an el ngam ti lo cu tikah tin an tuah ti cun piduka pingia si architect pakhat kha suai khang dila Rome New Rome kan kan sak lai ti kha si khi te ma cun tuan tuan tuah le siangpahrang amin khalau man an el ngam ti tung lo cun tuah le a caan hung za ciam le kha Seye ta kuat kha an va khangh. An khangh i ralkap vialte nih thiar in cun an kulh dih i innka zong khan cawngh dih. Hohmanh leng an rak chuak kho lo. Mipi cu a chim bantuk in an ai taktak an kio. Maw ka nu e maw ka pa ka thi lai Pathian rak ka chanh law ti bantuk au thawng vialte lakah khan a van zoh hna tikah Nehru siangpahrang pa cu ai nuam tuk. Hla ka phuah kho lai ti. Hla cu van ṭial pah cu. Phuah pah, ṭial pah. Le mah kha tuanbia ai thawk ning si. Le cu tuanbia cu zeitindah a van thlen ti ahcun kha si tai kut chungah khan Rom ralbawipa nungak nu te kha um ve cu. Rom ralbawipa Bu Hmu Ci te Bu Hmu Cho reng a simi pa Rom ralbawi minthang ngaimi pa te kha a nungak thi ding ka siang ti lo. Cu tikah cun a ralkap pawl an va kal ve le ka nungak ka chung in ai a tang. Cun ka khamh piak u ti si le siangpahrang nih order a kan pekmi si hi innka hom in on kho si lo. Cu nan vai lek cu ti an i ṭhua tawinak chiam ahcun a nungak sung ding ka cu ruat kho ti lo. An van i ṭhua le kha Rom ral bawipa kha le a rak thiam tukmi si caah a tei hna. A tei hna innka an on. Innka an on tikah cun mipi kha an thinhang tuk. An hung tli le a runpi in siangpahrang inn hmai cun phan cang. Zei ruang dah na kan khangh? Na Rom miphun kan si, tax hmaan tein kan in pek. Zeidah na cungah kan sualnak um bal ti khan ah Nehru kha ma khan thinphang ṭhan. A ralbawipa kha au le kharah kan hnu le ruahnak na ka cheuh kha na thei ma? Nangmah nih chim keimah nih khang ka ti hna ti chim ti cu Rom ralbawipa nih ai thawh le Bawipa ka chim zongah mipi nih cun ka zum ṭung lai lo ti si. A dang pawl kha pakhat lo hna an tlik dih cang chim kha an i tim ti cu a nupi kha ra le ka ṭa na tha che lai ci phisin kho tuk. Le anih Rom siangpahrang pa Nero siangpahrang pa a nupi nih hin a thli tein tu Rom ralbawipa a rak uar ngai cu. Rom ralbawipa kha a lem lengmang na Rom ralbawipa nih a duh lo tikah Rom ralbawipa nih kha Khrihfa nu te duh kha theih. Cu tikah siangpahrang nupi nih khan Khrihfa mi hi va that dih hna seh ti ruah bak ah khan ka ṭa piahtana phisin in ka theih tuk. Hi inn khangtu keimah ka si lo na ti la. Khrihfa mi nih khang te na ti la. Rom, Rom Nero nih cun cu lio cun Christian ti le ti lo ma thei lo. Christian zeidah an si tiah hal hna. Khrihfa timi cu lungkua chungah thli tein ai pummi pawl an si. Nga zuk in suai i cu nga zuk suaimi pawl an si le Jesuh timi pa Nazareth khuami Pontius Pilate nih a rak thah i a zultu pawl nih a ruak an zampi i a tho ṭhan tiah khi Judah biaknak hrutmi pawl nih an kalpimi religion hmete a si ti kha an hei chimh ko le luatnak ding ah zei tuaktan lo Khrihfa zong Nehru nih hua hna lo a theih hmanh thei hna lo maw cu ahcun Khrihfa mi ning khak ti kha si ko mipi kha an thinhannak vialte kha khoika lei dah a mer Khrihfa lei ah innocent a simi Khrihfa lei ah ai mer i biatak te an tlaih hna i cun van tlaih hna ciammam tikah cun Khrihfa mi hna kha a cheu cu vailam an tah hna a cheu cu khi chiti in lin an lin an kio hna a cheu cu zei kan ti hnga saphaw ah an zual an zual hna i mi an pho hna ti bantuk maw phunphun in an thah hna i cu lio ah cun kha Rom khua i Khrihfabu nih Peter nang cu zaam in tlai hna hlah seh an in tlaih si ahcun thawngṭha chimtu ding an um ti lai lo nangmah bantuk first person maw Jesuh Khrih naih te ummi nih chim lo ahcun thawngṭha karh sual lai lo nang cu zaam ti atu i John Mark kan timi kan Bible cauk i John sorry Mark ca ṭialtu pa hi Mark cakuat ṭialtu pa John Mark he hin an zaamter hna. Le mah lio cun mipi cu an tlaih hna i tu ngai Rom ralbawipa le a nungak nu zong cu an tlaih thiam ve ko hna mu. Le cuticun Khrihfa mi hna kha an an thah hna i arena ti cun an theih ko kha keimah na mirang holh thiam mi lawng te nan si lutat kunpi kha mu arena timi ah khan chiandeih pawl kha ni 14 chung rawl an pek ti lomi hna chiandeih pawl kha an khon an khon hna le an hren hna le Khrihfa mi kha minung 200 hrawng bak kha voikhat chuah an chuah hna. Chiandeih kha tampi ba an van chuah hna le seh ding ti eiter ding an timh hna. Mah kha zoh ni tim le chiandeih bak cu an van chuak taktak cang. Khrihfa mi hna kha seh an timh hna. An lungre thei khoi kha mitthlik na an nei hlei ti lo caah. Cun chiandeih ṭih lo an um lo cun ai ve ko cu an ṭih ko. Cu lio cun Peter le John Mark cu Rom khualipi cun a leng an van chuak i Cu ahcun ceu pakhat kha anmah le a ra i Bawi Jesuh Khrih kha vailam tung a van i put ṭhan i Peter nih a hmuh tikah ka Bawipa khoika dah na kal lai ti tikah Rom khua ah a voi hnihnak vailamtahnak ka ing lai tiah Jesuh Khrih nih a chim tikah mah kha bia an i halmi te kha Quo Vadis ti khi si. Khoidah na kal lai ti khi si dawh a si. Mah kha Jesuh Khrih Peter nih aw Martar in ka thih caan a za ti kha ai thei. Bawipa nangmah ka hlau lo keimah ka kir lai ti Peter kha hung kir. Kha hung kir le kha a hung kir kha mipi kha chian i rawl pek an tim cuahmah lio sehter an tim cuahmah lio ah khan vei ah lutat kun kan timi arena mi zapi lakah khan Peter kha hung phan. A hung phan zapi lakah a au. Nihin ni ah hin Nehru pennak hi a dih cang. Jesuh Khrih pennak, vancung pennak, khamhnak thawngṭha hi a ngan chin lengmang lai timi kha van chim. Cu tikah an dihlak tein an zoh dih. Mi vialte nih cutluk Peter a aw than cu mu an van zoh dih tikah Peter khan man hmu ti hodah sin ti kha tikah Nehru khan man hal tikah ah hihi an hruaitu bik Peter an timi kha si tlai ve u ti an van tlaih. Cu lio ahcun mipi zei kan ti hnga chiandeih seh a timhmi hna minung pawl kha an lungle kha rak thei tuk ve. Sinain Peter an van hmuh cangka in thazaang thar an la ṭhan i a kikam nawn i mi pakhat te nih hla van sak. Hla van sak ciammam i an lau tuk. Nehru bak a thinhan tuk ning ah hin They are singing ti lengmang. Zei ruangah dah thla an sak khawh? Hi tluk i chiandeih kha chung an um lio zei ruang dah hla an sak khawh? Ti bak kha a biahalnak cu si. Na hla an sak cuahmah bu cun chiandeih nih cun seh a seh ve hna, ei cuahmah ve ko hna. Na hlasak bu te khan an thi. Le cu tikah Nehru nih a caah khan anih vial mi hla fungkhat phuahnak dingah thideng in mi a that cu mu. Cu le hla sak kho lo cu mu. Asinain zei ruang dah Khrihfa mi hla an sak khawh ti kha anih caah big question si thinlung chungah. A chin a thlei lo i a ralkap pawl ti mi an ruak kho man fim hna hlah u. Zan ah thli tein an ruak zoh ka duh ti. Le saram nih hin minung kan hmai dawh kan ei ngam sai lo cu. Kan hmai maw kan khah hnga lo ti an hmai ei lo. Maka bioscope ning ah cun maw. Kan pipu hna ka hal tawn hna ting cakei zong nih hin minung a seh tikah minung hmai ei bal lo ti. Cun ei lai in a khuh ti si. Ahcun Pathian Pathian muisam lomi muisam a si caah kan kan pupa phung hrimhrim ah hin an an minung hi sahrang nih a ei ngam lo hmai ti si cu. Le Nehru siangpahrang pa nih cun zan ah cun mei inn te cu ai van thi tein zoh hna an ruak kha a van leh hna tikah khan nih bu tein an thi fawn. Thinhang tuk i they are smiling a ti hoi. I le kha tuanbia ka zei ruang dah mah can sau ka chimh hna ti ahcun kha kha Bible ca cu ai ṭial ti lo nain Khrihfabu history of the church church history chungah a rak um vemi an rak ton vemi si. Jesuh cu bawi a si timi ruangah teran an rak tong i zeitluk in dah an rak har. Thisen tampi luang in a luan cuahmah zongah nih bu in lunglawm tein hlasak bu in a rak dirmi Khrihfabu si ti kha philh awk a ṭha lomi si. Le cucu zei kan ti hnga tuanbia si sawh si lo it's not legend mu mit si sawh lawng si lo thisen in an rak ṭialmi si. Cucaah Tertullian nih a rak kan timi cu Khrihfabu thlaici kan ti lengmang mi hi martar hna thisen si ti. A palh thlu lo mu. Cun a kan ngaithiamtu tak cu Jesuh Khrih thisen si ko eh. Jesuh Khrih thisen nih a dirhmi ah khan martar hna thisen kha biapi tuk in ai tel ve mi si ti kha philh awk ṭha si lo. Kan Lai tuanbia kan van peh ve si ahcun Carson siangbawipa thisen kha Laimi kan tuanbia ai thoknak si ti khawh si ve. Carson siangbawinu mitthli kha kan Laimi Khrihfabu tuanbia ah ai thoknak si tiah chim khawh si. Kha bantuk kha sullam si. Cun Khrihfabu kan timi atu i lohma na kal ve nak ding lohma kha cutluk cun a biapi i Pathian nih a dirhmi a herh ahcun smiling zong simi a herh ahcun singing zong simi dirhmun a um ti te hi death wish kan ti lai cu thih lai ah khin na duh bikmi chim ta an ti kha kei cu ka bawipa hi kan thei lo tiah voi thum tiang ka rak hlawt bal i ka. Ka bawipa cu tin vailam ah tai kei cu ma cu zong kai tlak lo. Cun zaangfahnak tein ka bik tiling in vailam nan ka tah kho hnga maw tiah a nawl hna ti sen. E kan in tah ko la na duh ning bang an ti la Peter hi a bik tiling in vailam ai tah ti kha tutiang tradition ah kan chiah mi si. Khakha a hmaan kan ti ko lai cu. Phau nih cu ka va thei thlu ti lo nain a hmaan tiah pom a si i a lungput te zong khai dawh ngai. Upside down i vailam ai tahnak a sullam cu kai tlak lo timi lungthin in a tuahmi kha rak nung ngai mi si. Na tawinak kan chim si ahcun Jesuh Khrih nih a ke a ṭawl kha a donghnak ah upside down dirhmun tiangin a lung a pem ti khi khi conclusion kan soi khawh ve mi khi si ve hnga. Kha cu tiang cu kan fiang ngai rua ti ka ruah ko. Cu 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 tiang ah cun Khrihfabu hi a muisam ai dawh ngai. Na Khrihfabu mui chiatnak um ve. Zei si? Kan tuanbia Khrihfabu voi tampi ai chuah sual. A mui chia lengmang. A pakhatnak a mui chiatnak cu Khrihfabu chungah tension um, power i cuhnak um i Eastern le Western Khrihfabu ai ṭhen. Pope uknak le Orthodox pawl uknak in ai thleng. Kha zong kha zei huaha si lomi bia ni cuhnak khi si ko. Latin in lehmi Bible ca theng kan hman lo timi le a Greek le Hebrew theng lo kan hman lo timi tuktak le a biapi cu power kha power Pope kha nawl nei tuk cang. Nawl neih tuk tikah Cu nih a van chuahpimi cu outside the church there is no salvation timi cawnpiaknak um. Khrihfabu leng i ummi paoh khamhnak an hmu lo timi cawnpiaknak um. Cu nih cun a herh lomi tiang in thil kha chuahpi. Le cu tikah siangpahrang amah hi siangpahrang seh law kei hi pop sining law keimah nih Khrihfabu leng ka chuah a si si ahcun salvation ngah ti lo. A siangpahrang sinak lawng phiah hau cu. Cucaah a donghnak zeidah cang? Siangpahrang nih Pope kha a tlonh hau. Pope a lungtlinter lawngah siangpahrang kha ai survive kho i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pope zong nih aana a ṭimi khawhnak dingah heh tiah siangpahrang nih lam a sialpiak ve. Cucaah cun zeidah cang cang? Jesuh Khrih dawtnak ram kauhnak kha an focus ti lo. Zeidah an focus ai cang? Mah le power. Eh, mah le power cung kha hong um le duhnung lomi tuanbia cu. Cunak i a chia bikmi tuanbia zei a si tiah cun Crusade sitpuai timi chuahter. Atu i crusade, crusade, crusade kan ti lengmang mi hi nan thei ko si lo ma? Crusade timi hi pengpeng a sullam na thei ma? Zei ti si? Muslim le Khrihfa Jerusalem an i cu ruang Si ko, si ko. A biafang ka ti. Crusade mi ma? Oh. Holy War mu. Crusade timi biafang cu a thiangmi ral tuknak tinak ka si. I Jerusalem kha Muslim pawl le anmah nih zei an rel lomi barbarian ti an ruahmi hna pawl kut tang i hung phanh tikah an celh lo. Oh. Oh. Khi zei kan ti hnga Luyaing phun deuh ti an ruahmi hna pawl maw hlan lio ahcun vai kanmah kan ngakchiat lio i novel le sui cung ṭhawn phun khi si ve ko cu. Hakha hrawnghrang i novel le sui cung tabe e pidawta le dorthar kan um phun khi hlan ah cun a rak si. Tuan ah cun thazaang i ṭhawn le ṭhawn bak si ko. Kha kha bawa kha mu kha bantuk pungsan kha rak si tikah Jerusalem kha mi miphun dang kut tang i a phak bak in vancung pennak kha a tlau ti deng in an rak ruah ruang a herh lo ah ral an tu fak tuk in ral an rak tu i Jerusalem i cuhnak ah mu Jerusalem an ngah hlei lo cu voi tam tuk attempt an tuah mu. Pope nih phung a chim. England siangpahrang, British siangpahrang, Germany siangpahrang an i tim viar i Holy Land an kal. Lampi a tam tuk an thi maw? Ya thi u tu dan i thi mi zong an um to. A piah tam tuk a chuak le historian nih tial ning ahcun up to the knee of the horse a ti maw? Rangtum nih a khup tiang in a tan tawnmi hi thisen si ti si cu. Le a sullam cu an chim duhmi cu vei si. An tinsami si. Ting ne, tawng ne, tan ne minung an thi timi kha an chim duh deuhmi cu si. Hlan ahcun atu bantukin gas chamber zong rak um lo. Cun bomb te hna zong um lo. Nam bak, fei bak, maw thal bak si tikah thisen kha a rak luang tuk lawmmam i. Mi tam tuk an thi atu tiang zei kan ti hnga kha Muslim nih Khrihfa in kan huat thainak ah ai tel. World Trade Center an dennak tiang kha a donghnak ah ai pehmi tuanbia lawng te an si. Cun Khrihfa mi nih a herh lomi ah ti ko selaw thisen tam tuk vawleicung tamai nih an rak luanter i Kha hnu ah khan an lungpiangmi cu aw Bawipa nih a kan fialmi si lo hi te mission kan ti lengmang mi cu dawtnak ram kauh pei si ko cu ti si le kha crusade sipuai i a mui chia tukmi thawng khan mission rian ah an lungthin kha a van i mer ṭhan. I mission cun van ṭuan ko nain cu zong ah cun vawleicung ṭhanchonak hi an tei ṭhan hoi lo i pathama kabasit a chuahpitu hi Khrihfa ram ṭhiamṭhiam an si. Dutiya kabasit a chuahtertu zong hi Khrihfa ram ṭhiamṭhiam an si. Le cucaah cun vawleicung ah hin Khrihfa mi hi kan min a ṭha tuk lo. Peace ai tlaih cem ṭungmi thisen a luanter cem miphun ah kan cang. Khi a ngaingai te ti lo Judah mi te hna midang cu kan chim rih lai lo Dutiya kabasit te Jew pawl vai Hitler a thahmi hna khi gas chamber lawng a thahmi na daw 6 million an si caah tlawm lo cu tu DC hna nan len khawh caan ah cun va zoh te u la tu ah khin Holocaust an ti ko lai museum ah zoh khawh a si atu tiang ah hin khan thahmi hna pawl an phanah hna cun chiah rih hna cu zoh khawh a si le ka langhter duhmi cu khi mitthlam hmanh ah hmanh ah cuanter ngam lomi minung i thahnak a chuahtertu kha Hitler duhtawk i vai taza hawt lio ah a rak thohkhantu hi National Churches of Germany lawng te rak si. Germany i Khrihfabu hi ti zoh ah uar cemmi mu thawhlawm a thawh cemmi Khrihfabu pawl in an rak dirpi cu. Cu lio ah Bonhoeffer te hna pawl nih Hitler nai palh. Nen nih a support tu Khrihfabu vialte zong nan palh. Hitler bantuk hi Antichrist bantuk si thah ding an si ti tiang i a rak aupi ngammi pawl hi Bonhoeffer te hna an si. Thong tiang an thlak hna donghna amah lila zong an thah mu. Kum no te kum 30 le kum sarih hrawng lawng ah a thi nain atu tiang vawleicung theologian minthang cem ai tel. Bonhoeffer kong a cawng lomi hom an um lo ngah lo in Bible sianginn ah zei bantuk hmanh nih cawn an si. Le kun langhter duhmi cu ho na van timi ah khan kan tuanbia kha khi Bawipa nih a kan fialmi philh zau in a si lomi rian kan ṭuan poah khan kan va buai. Jerusalem ah kan buai tawinak chim ahcun maw ti bantuk ah khan kan va buai le cucu kan piah hna. Cun thil pakhat hutu ṭa MA BA si lai ti khi a ti duhmi si lo. Lungfim tein Pathian ṭihzah upatnak tein um khi a chim duh deuhmi tu si. Le cucu a si ngai ko lai ti ka ruah ve mi cu a dang ah atu kan van rel dingmi Bible ca tete tampi ai tel. Khrihfa upa cu zu rimi si lai ti te khi tu le tu a um. Maw lungfim tein um lai ti khi rak pi ngai. Hi kong ah hin zeitin dah nan ruah cio lungre cu thei bak. Malaysia khan kum li pastor ka ṭuan i Laitlang lei Holy Spirit kan duh tuk he. Kan duh tuk tikah misinterpretation kan neih lo ding kha biapi tuk. Upama pakhat ka chim lai maw? Nai ah tlangpi ah tinṭan ka pe. Tlangpi ah zarhkhat chung crusade kan tuah hna i cu chungah cun ruah lo piin minu pakhat pumh lio bak ah pulpit cungah hung kai le holh theih lo in hla sa. Keyboard tum pa nih heh dawi ve le holh theih lo bak cu keyboard a tum piak kho la a tuke tawl he mah cu ka khuaruahhar ngai mu. Ngakchia pawl in kut in bek ka lung kha nuam lo pa in khi khi nih sawh bantuk hna khi a lo deng na tum le serious tein kei cu ṭha tein ka zoh hi mah nu i donghnak timi cu Khrihfa upa he ti ka ṭhut lio rai siapa atu zan bantuk hi voi dang zong ka tuah tawn i hi holh theih lo hlasak a ka fialtu hi ka lungthin ah cun um i Satan nih a ka fial ma si ti ka hngal lo i Pathian nih a ka fial ti zong ka hngal lo ti. Ayuta ngai ti u. Maka ayuta ngai ti ka ruat cu. Le cucaah thla ka campi u. Thiang Thlarau rianṭuannak a si cun Pathian sunparnak a si kho lai. I Thiang Thlarau rianṭuannak a si lo ahcun mah thi thi ko lai ti kha. Mah kha kha ka ton bal lomi si le khi a honest ngai tiah ka ruah mah nu kha. Maw honest ngai ti ka ruah i cucaah cun Khrihfa upa zong tlangpi Khrihfa upa bia ka cah ta mi kha van philh lo thla van campi u. Tlawng Korea hna khin cun kha bantuk an sia khin Khrihfa upa pahnih nih an liang le an liang khan van ceh hna le zungkhan pakhat ah khan kalpi le thlan va cam va cam hna an fim tik an rak luhpi ṭhan tawn hna. Pumnak chung khin maw mi hnanawhter khan timhter ti hna lo tuchan ahcun. Balbia Kavan pa nih holh theih lo holh si ahcun thawngthawng pa nih a leh khawh lai. Amah lawng holh si ahcun amah le Jesuh lawng vaa chawn hna seh ti seh. Mi zapi sinah holh lo ding. Holh theih lo kha neih lo ding kan ti lo fawh i. Sinain a lettu midang a si lo poahpoah khan cun kha deu tiah ruah a si. Bible ning si ma kha. Cucun holh theih lo kha ka u nih na i keimah a lettu tal ma vai kusan ong tal a si ve lo ah khan cun na holh theih lo kha tlawmte cu i ralrin deuh hau tinak khi si. Mah caah khan mah te lawng khi ma holh ding cu si ko. Na chim duhmi zei si tiah cun ai tinhmi kha ka langhter duhmi si to glorify God Pathian min a thangṭhat lai Jesuh Khrih Bawi si ti lai. Cucaah cun Thiang Thlarau le vai Jesuh Khrih le Pathian zeitik hmanh ah kannih kan ṭhen bal lo ti kha kan philh hna lai lo. Maw? Pa chan e, fa chan e, Thiang Thlarau e chan e ti hi kan lungpiannak cu suah kan rak ṭhen tawnmi te hna hi ṭhen ding si lo. Aa ṭhen kho zong an si lo. A hramthawk tein pa le fa kha an umṭi ko. A hramthawk in pa le Thiang Thlarau le Fapa kha a umṭi zungzal mi an si ti kha kan philh hna lai lo. Genesis ngan pakhat a hme pakhat va rel law zeitik hmanh ah na theih ko lai. Johan ngan pakhat a hme pakhat na rel zong ah na theih ko lai. Abraham hlan ah ka rak um cang a ti caah ko Jesuh Khrih nih ka te na kha kan lung a fian tuk amah ka chuak mi si cu ka pa le kei cu kan i khat ti zong kan chim lengmang ko kha a caan caan cun ka pa duh ning ka zul a ti ko bu ah khan ka pa le keimah kan i khat a ti cu caan caan ah cun pa dah ti lo nih cun hohmanh nan thei lo ti nak kha Bawi Jesuh Khrih a rak ṭhannak ding kong te hna kha a hei hngalh ko lai zong ko zong kha a hngal duh lo cu a pa timing chung ah um lai cu an rak theih khawh mi mu le cu cun Thiang Thlarau nih a tinhmi zong an si Jesuh cu biatak a si timi chung i luhpi kha si maw Jesuh cu biatak a si timi a kan hngalhter i cu biatak nih a kan luatternak ding hnga ding caah Thiang Thlarau i ai tinhmi rian a si. Kha kan lungfiang ngai dah ti ka ruah. Cucaah cun hika i ka van langhter duhmi zei si tiah cun kha zei bantuk committee kan um zong zei bantuk rian kan ṭuannak zongah kan lu simi Jesuh Khrih lei kan ṭannak ah hin Khrihfabu a rian zei dah si tiah cun Pathian nih sunparnak a co lai Jesuh Khrih cu Bawi si tiah kan ti lai i kha member chung mi vialte zong lawm tein ai pehtlaimi kan si lai ti ka si. Minung siseh, thilri si hna seh, hmunlai ah a chiami rianṭuannak a si bal lo. A ngaingai ti ahcun cungtang vertical pehtlaihnak phun in rian a ṭuanmi a si lo i a phei horizontal in pehtlaihnak rian a ṭuanmi tu a si. Mah le mah i pehtlaihnak oh ka kawl ka rel ti lai lo. Ka khi khi ka van ṭial hnawh chan zei si te cun pop uk bantuk kan i uk lai lo tinak ka si. Degree a sang deuh e cu e ma ti kha a um lo. Khi Pathian he kan i pehtlaihnak direct bak in luhnak nawl a nei cio tiah kan i pom. Amen. Kan zumhmi si. Nangmah zong nih na ti keimah zong nih keimah nawn. Bai cun Bawi Jesuh Khrih vailam cung an rak thah lio ah khan Jerusalem vai kha puanzar vialte kha a cung bik a tang bik tiah aa cheu dih cang i thleidannak vanpang vialte a cat dih cang. Khi a kuai dih cang. Maw cucaah cun kan i pehtlaihnak hi is transparency si thlam langmi si ahohmanh karlak ah chiakhan kan herh ti lo direct in pehtlaihnak nawl kan neih caah cucaah cun a cung phun he kan uk lai a tang in ka um lai ti kha um lo i secretary ka si cah ka duh pong kan chui lai ti um ti lo senior pastor ka si nga lo de lo min lo chim lo nga pio de lo lo tin tu pawl kha mo khi zei kan ti nga si lo in an dihlak te a phei in kha na dawtnak chungah kei hong um ning law nang zong ka dawtnak chungah rak um ve timi hawikomhnak phun ah khan a phei nih pehtlaihnak kha le phai upatnak kha caan caan Laimi hi kan piahtana tawnmi cu bia kan hman tawnmi cu a cu caw committee zong um bal lomi na committee zong um bal lomi nih ka holh ve khi ti hna kan hmang khi khi a ṭha lo ti ding si lo zeicah ti cun Pathian nih ho paoh kha ṭanphu kan chiah dihmi kan si value a kan neihter dihmi kan si America ram bak ka van in uar ning hna hi nan ram nan ram in ti ta ko hna ning lo maw kan ram zong si ve i Laimi nan um caah kan ram ka ti ve ko lai mu hi America ram hi Laimi caah one of the state ai cang ve mu cu bantuk America Laimi tampi nan um rua Lai tlang khi khi America ram state pakhat bantuk an ni khat cu nan kan serpiak te khawh ko lai tiah zum zong kan zum i nan ram ka ti le kan ram ti lungthin kha ka nei ko nan sin i nan i nan i nan van nan i van tha bik ti ka ruah mi cu Minung man nan nei tuk. Si. Khi Bible ning te nan um. Zei ruang dah na hnak kar ah na tenh a zawn na ruah? Pathian nak tlawm te niam deuh lawng na ser le timi bak kha America ram hi nan si rua te ka ruah. Upa le upat ning ngakchia zong ngakchia ning in an right in nei dih i kut ka tling lomi zong nih right in nei i mitcaw zong nih thlei a hrutmi zong nih right in nei i a minung a si phawtphawt ahcun ṭan phun i chiah lai timi a um i mah hi cu human dignity kha USA hna maw fiang cem in kan hmu rua tiah ka ruah i kan har taktak hna. Kan har khunnak hna cu cozah nan neihmi dawh cozah kan nei ti i hngal lo lak in cozah nan neih cu. Vawlei cungah cozah ṭha bik ti an tat hmanh mi um cu. Cu cozah ṭha bik timi cu cozah a um mipi nih an hngalh lomi cozah kha a ṭha bikmi si ti si. A changtu ah a hngalh cu hngalh lai nain cozah nih duh paoh in a luai thung sa a tuah lomi kha a si lai ti si i cu hmanh cu kan nih kan phan kho lo cu. Le nannih cu nan cozah um i hngal lo lakin nanmah tein sikan tein um hmanh u zeihmanh nan hau lo cu. Aho zong bawmh hal hal mah te bang cu san sikan bawng chungah um khawh dih si. Asinain pakhat khat nan tuah sual ve bak ahhin cun nem tin zei paoh nan zul dih mi hna lawng te a fim ning hmanh ti awk ṭha si lo. DUI a mi mi hna pawl an hrem ning hna an thiam ning cu a tangka liam zong si lo punghman bak va kal ho ṭhan thaw te hna van chuah Lai pa nih aa ṭhet sual in ti lam kha ka dawr hna an nu kha an ka chem ko tuan ning ning bai ka hlen khawh ko la ti sual le kha highway bak ah chem sual le kha a dir bak ko ti si lo mu mah mah pa chem lawng khan kal khawh ding si kha chem hlah ti len ko zong ka ṭhe reng ko lai ṭhet cu duh tu highway highway kam ah dir ter an nu bak kha chem ter si an nu an nu ne thlauh chom bu cu chem ti cu zen kal e se khan hung kho ti lo e do na nai nai wan wan phut mi si au hau si lo ma ma lo khan an rak lak hna an kal kho ti si. A taktak ka chimmi si ko ya an min zong hi ka chim ve lo e hau zong cu va hau lem lo la mu le ka hun langhter duhmi cu human dignity a nei taktak mi mi si la cu nih ka hun char duhmi cu ka kan chim duh deuhmi si cungtang i pehtlaihnak phun ka si lo in phei in pehtlaihnak Pathian tu cu cungtang kan pehtlai ko la te kan siangpahrang pe si cu kan upat lai kan dawt lai kanmah dawtnak in mu asinain kan Pathian zong zeitluk dah ṭhat timi kan chim rih hna la Voi kha Bawi Jesuh nih donghnak bia chimmi cu a zultu hna kha saza le ṭabeh hodah ngan deuh ti khan mah kha bia halter hna. Saza ngan deuh. Bawi le sinum ah teh hodah ngan deuh? Bawi ngan deuh ti kha nan theih ti. Cu hlan vialte cu ka ṭabeh bantukin ka sinum bantukin kum thum chung nan um te. Asinain a ti, atu ri in sinum kan ti ti hna lo. Biafang a hmanmi te um, ka hawi tiah kan ti cang hna timi um. Cun Jesuh Khrih hi na ca le ka ca in kan hawi bak lo si cu. Hawikom biaruah in ruah khawh si. Cungtang kan ti cuahmah ko bu hmanh ah mu. Cu tluk in kan Pathian hi kan hawikom ṭha bik dirhmun zong in a um i kan Savior khamtu zong a si, kan bawi zong si, kan siangpahrang zong si. At the same time, kan hawikom ṭha bik dirhmun zong a ummi si kha kan philh lai lo. Cu cun dakaw mithiang Paul nih cawnpiak cu thiam tuk i Paul cawnpiaknak hi a dongh tiang ṭha te rel lo cun i chuahsualnak dawh tuk cu. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah a nunning hlun kha lo dih cang, nunning thar kha ai thawk cang. A ti le khai full stop bak chiah cun lo viarnak si. Lo viarnak sinak cu hohmanh nih kan tuah kho lo ma kha. Khrih he kan i pehtlaih hnu hin kan nunning hlun a lo bak lo cu. A lo lo. Keimah zong ka lo nan lo cio lai lo, ma kha ngah lo. A rak ngah lo cu. A rak ngah lo ti tikah Bible a palh tinak kha si lo. Maw? Na thinhan mi te kha na ruah na tang lengmang ko rih la. Na ngaihthiam khawhmi hmanh kha maw? Nawi pa le cei tak ai kai na thoknak in na hmape nai hmuh poh cun kha lio te kha na ti peng ko la. Na ngaihthiam cang zong ah mu si ko lo ma? Ah, sathi zong lon tong nan lon cang Khrihfabu zong nih ngaihthiamnak an tuah. Nan i kom dah ku zong nan i kup nan mitthli zong a tla ko lai e. Nan i ngaithiam taktak ko. Asinain thlalang na van i bih cawn i zei caan ah cun mape te na hmuh cun kha lio te kha ti minung kan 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 limitation kha ka chim duhmi si. Thil hlun hi dihlak tein hloh khawh timi a rak har tuk. Sihmanhsehlaw a tanglei kan van rel tikah cun kha mithar si cang a ti tikah a van pehmi te um. A pehmi biafang ai dawh ngaimi cu Pathian nih a ral a simi kha Jesuh thawng a hawi ah a kan ser cang i ti. Midang zong kha a hawi siter dingah a kan duh i rian a kan khim kan si ti kha a peh cu. Le cucaah cun Jesuh Khrih dawtnak chung tu ah cun nunning hi i remh khawh a si ti kha khan nih khan a fiantermi si. Le cucaah cun thachiat awk kha cu si lo mu. Mithar kan sinak ah khan amah dawtnak chungah i tharchuah khawh lengmang kha si. Complete a si tinak si bak lo mu. Khi period full stop bak in a dong ti khi si loin kha te khan lawh chin lengmang khawh kha cu si ti hi kan lung a fiang kho i hawi si chin lengmang nak kha Abraham na kha zoh hmanh u law Pathian nih a zumhnak kha dinnak an a cohlan i ti cu mu a van nolh rihmi cu ka hawi si ti fawn cu. Le cucaah hi a langhter duhmi cu hawi sinak rian kha kan i focus mi ah Khrihfabu rian ai tel. A tawinak in mitlang ka kawm lai. Khrihfabu rian cu mission and evangelism a si ti u selaw kha khan a tling dih. Mission ah khan ramthar rianṭuannak kha va si seh law evangelism ah khan member vialte kan tha thawh ve nak le thlarau lei thazaang kan la na seh kha nih khan a tlinh rua ti ka ruah. Cu chungah cun zumh awk tlak tein committee cio na rian kan ṭuan. Amah belte cu rian kan ṭuannak ah zei si lai cungtang pehtlaihnak phun kan si loin a phei in i upatnak in i dawtnak in Mirang holh ah ai dawh ngaimi cu mutual subordination timi biafang an hman. Subordinate timi hi tangṭhumh cia khi si. Asinain cu hmanh ahcun mutual subordinate ti si ahcun tangṭhumh hmanh ah kap hnih hnatlaknak ah tangṭhumh ṭi khi si. Kha bantuk nun kha Khrihfabu nih a hun langhtermi a si i cucu biahmaiṭhi ka chim lengmang mi collective leadership role ah kan hman thiam fawn ahcun khakha man a nei ciomi ka si ti hi van langhter khawh a si. Okay, lawng ngai kha Khrihfabu rian le pakhat te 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 khang ta la mu. Malaysia CCF rian ka ṭuannak kai lunghmuih ngaimi pakhat cu a si tiah cun kum li dengmang ka ṭuan hi vai ka upa hna cu a theih ngai ko. Mah zong pastor Khrihfa upa lawng hmanh si lo chat chairman hna rak ṭuan i ka Khrihfa upa 72 an si. Tamai cu ka EC EC member 40 an si i kai lawm cem mi kai lawm bik mi cu kum li chung meeting kan tuahnak le kan i pehtlaihnak ah voikhat hmanh kan i si bal lo. Mak ngai te mi cu. Voikhat hmanh kan i sik bal lo mi hi abnormal kan si sual maw ti hi voikhat voi hnih cu ka ruat. I sik pah phung si cu. Tlawmpal cu bia zong hi el pah phung khi a si nain kan i el lomi ka ruah tikah kha collective collective leadership kha kan umter ca si rua tiah ka ruah. Bianabia kan nih kha CCF kha hmun sarih ah kan i pum i chairman kha hmun pasarih nung chat cio mu mah kan i komh dih mi kan si te. Anmah le an sang an veng cio ah khan kha kan hawi le kha zakhat zakhat authority kan nei thak authority kan ti tikah nanmah le ṭawan lau kan ti tikah nanmah nawl si dih seh kan van ti bak hna in zeitik hmanh ah kanmah nawl si seh an ti bak lo bal kha amak cem mi si na nawl si seh va ti hmanh u zeitik hmanh ah ka nawl si seh ai ti bak la zeitin na ruah an hal rimrim la khakha khi the secret of biathuk si rua tiah ka ruah. Nu le va kan i pehtlaihnak hmanh makha a hmaan ngaimi cu kan nupi le he lahkhah kan van thomi hi khat kha dihlak tein kan van bungh hnu ah cun zei poah fial khawh an si ṭhiamṭhiam. Sian huaha lo in thli te kan chiah sual si ahcun an theh cun a buai tuk cang. Darling, nangmah nawl si ko seh van ti viar ahcun zeitindah na ruah ve van ti ahcun zei poah kha sian. Asiloin na thuh sual chinchin ahcun na cu phundang sela na mulai tlang contract in ka hei chim duh mi si. Chim duhmi cu i upatnak langhter duhmi si. Nangmah nawl si dih seh tiah khin dakaw keimah nih zeitik hmanh ah keimah nawl in ka ti kho bal lo cu. Ah si lo. Ka hawipa nang zeitin na ruah ve? A ruahnak ka va hal than lila. Cu tikah cun kha i upatnak veve i ruahnak kan i halnak khan cun Zei si hmanh ah piahtana um hmanh ah khan hmunkhat te kan phisin ṭi tikah khan a dam a ṭhawngmi ah khin a chuak rua tiah khi khi ka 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 hei ka hei ruah ning si. Cucaah cun khi nanmah zong nan i pehtlaihnak kha ah mino an si ti sawh lawng kha si hlei lo. Sunday school an si lai ti bantuk zong kha si hlei lo. Nubu an si ti zong kha si loin ah kha nubu nan ti mi cu ṭha tuk. Anmah nih khan mah lawng an sungphiat ngam nemam lai lo. Kan pale nih nan ruah an rin ti ṭualmal ko hna la. Sunday school zong nih nan ti ṭhiamṭhiam hna lai i mino zong nih nan ti ṭhiamṭhiam ko hna lai. Kha kha chung tu ah khan khi genuine mu sharing kha um seh law kha kha sharing nih khan a damter a ṭhawnter rua tiah khi ka ruah deuh mi si. Cu pinah Khrihfabu cu atu ka hun chimmi ah hin a biapi ngai in a lang lai i pumpek in rianṭuannak rianṭuanmi nan si. Pumpek timi biafang hi sui nuai zong nan sui ve nuai ve la. Pumpek hi a har tuk. Commitment. Fangkhat men in phal hna lo caah lahkhah lo bak si. Cu pinah zeidah ra rih lai? Piahtana tonmi poah a lu deuh pohpoh kha bung dih mu. Har ning hi pum i pek hlei hlei ah cu pinah chaw le va ra rih cu. An hawipa pakhat cu a hawi ti cu mission rian kan ṭuannak pakhat kan va ton i Korea ram i missionary rian kan ṭuannak khan kei hi Tinbaw cungin mission rian ka ṭuan bal cu kum hi Hana International Mission an ti i Tinbaw in ram tampi ah kan kal i rian kan ṭuan cu Tinbaw ta rian hi kan ṭuan dih kanmah nih fangkhat hmanh lak hai loin volunteer rian ṭuanmi bu si i kan dihlak in khi director in a niam bik kan ti ko lai cu khuk tiang in kan lak khai fanghra cio si thlakhat ah fanghra pek si le thawhlawm ah a dih ko cu fanghra cei ruat cio ko la dollar fanghra zi thlisan tiang na theih ko cu mu i kan chuan mi ro kha ei ṭi te khan rian kha thi deng in 8 hour timbaw ta rian kan ṭuan mu kei le bang cu kung pat te dong hlah se ka ṭhawt kho dih ve mi si tinbaw si thu ning grinding te hna tiang voikhat le bang cu rian ka ṭuan nak ka mit hi khi thir hi ti ka ti lio thir ne ka peh bal le thir hi ka mit chung han ai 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 a zum mi te kha ai khum cu an la ngam ti lo i sizung nih an la ngam ti lo ke mit par bu sinah operation media cu si lo nak khin tuah na hau ti si le khan kalpi i hi kong le mit a lai te hi a thir te hin lak cu balte cun lak ko na zarh niriat niriat chung mei ka mit hi an phih ter i biatak tein khi ka te si zong ka tu tang zeihmanh cu ka poi lo mu dam zong ka va dam ko i kha bantuk rian kha tuannak ka si Kawlram i keimah lawng kal bal ka hoi le kal ve u tiang hmang kal duh lo cun sacrifice tuk si mah tein vanlawng le hmai rin dih si cun lah khau fawn lo cu pinah didara ri ti cun kei tu cu ka thawk kho lo si kanmah Korea pawl Mirang ti bantuk khi kan hi ram ram hlei sarih hrawng kan i fon tawn lo mu pumai pe engineer an um sibawi an um cu cun nurse an um cu a phunphun in anmah le an pahrang cio Pathian caah pumai pek duhmi thla thum thla khat thla ruk kum khat kum hnih tin pumpek si kum hnih ah pumai pe mi a sang bik kan si keimah kum hnih ka va kai pe cu sihmanah experience nei ve kho hrim ning Pathian kha sinah thazaang la ko ning ti ma cu cu rian he 90 le kum riat in thong hnih 2000 ah khan ka pum ka re pe ve ka kal cu Micronesian ti tu hi Pacific rilipi cung khi mai tikulh hme ti te tu Guam hei ti Saipan Yap hei ti bantuk maw Republic of Palau ti bantuk pawl khi kan kalmi Indonesia Philippines Malay Singapore ti bantuk khi tinbaw ngan pipi ning kal lo nak tinbaw hme te ten kan va kal i he tiah thawng tha va pi si le kan tinbaw cungah hin khi dental clinic a um i ha sibawi pawl nih hin han rak phawi tawn hna caan caan ah sibawi te periodically an ra i kan ti mobile clinic pungsan khin rian an ṭuan tawn ti bantuk kha cun kan tinbaw cung kha mission training center an tuah i kan phaknak kan kan katnak i khua paoh i Bible sianginn i siangngakchia pawl MD second year a simi paohpaoh i mission and evangelism timi subject a lami hna pawl nih modular course phun zarhkhat ti bantuk an tuah cun kan tinbaw tinṭan pek an si. Vawleicung ah minthang pawl kan auh ve hna i makha vanlawng an rai lecture an pek hna ti bantuk pawl kha kha khan ka ṭuan bal ve. Kum hnih chung ka tawinak chim ahcun nan mitthlam ah nan hei cuan khawh ve nak dingah a te sei deuh ka hin chim bia hna ka seh. Kannih kan tinbaw ah hin phung a chim kho minung pathum lawng kan um. Bible degree ṭha te nei cangmi pastor simi lawng nih chim khawh si i keimah hi phungchim nak nawl ka nei kan director pa nei cun kan tinbaw i kan chaplain maw kan tinbaw ca hrim ah pastor kan i chiahmi kha minung pathum lawng kha missionary pawl sinah phungchim phung kan chim tawn a dang ka cu tehte khan si lo le biatawi chim tu tuk lawng ka si phungchim ding zong an i tim fawn lo ani an kal ning ka si ve lo le mu engine room i a chiahmi pawl le bang cu zeitik hmanh ah engine room bang ah cun an um ko i na chet taktak mi ah ma cu Pathian rian ka ṭuan tiah nan ruat lai nan um ngai ve ko mu ti tuk khan an si phung zong an chim bal lem lo drama hna kan hei piah cu si ko a leng ah tiin track tete hna kan hei pe cu ahcun Korea ram kan um chungah Korea pa pakhat kan van ton i a kan sei un sang Khrihfa si zong kha duh ni a donghnak a timi cu Khrihfa ka si rih la lo ti ziah ah Khrihfa si har tuk ti zei ruang ah an ti le ah na thawhlawm thawhmi tam tuk le ka siang kho bak rih lo ah ni piat te chim ko chera cheukhat nan ti hei chia cun chera cheukhat cun vadong sela poi ka ti lo ti mino nan ti mission nan ti nubu nan ti cu a tam tuk tikah ka vun nguai nih hin zeitin a zat ko ve ka fale cawmnak a zat rih lo caah an si hmanh ah vai ka van i ready deuh cu Khrihfa si ve te lai ti makha kha bia kha ka lungthin ah atu tiang a tang a chim zong ka chim lengmang i ruah setset ahcun ruah awk tlak si ve ti ka ruah nan thawhlawm thawhmi hi tha tein va ruat hmanh u sian lo pungsan in ruat hmanh u law sian duh lonak hi um kho ngai ding mi si thongkhat chungah zakhat pek hi a har tuk rih lo cu Tingkhat chungah thonghra pek a har tuk cang. Tinghra chungah tingkhat pek a har tuk cang. Mah kha va nei sual hmanh uh fawi lo bak mi si. Voikhat ah kan hawipa Seh Yin le lai tingṭhi aa pauhter le a donghnak ah a buai tukmi cu cheuhra cheukhat a siang ti lo le pauh hlah ning te. A siang ti lo cu. Cucu hi hiti ruah khin vai van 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 ruah awk tlak te khi si. Le cu cu vialte te ruang ka chim ti ahcun nan pek hlei hlei ah khan zei si nan pum le ni pek pinah nan chaw nan va nan pek pinah zei le ra dih uhṭanhnak vialte kha por por khi tampi nan in ve. Volunteer timi rian bak ah hruaitu muisam he a um tikah a fawi lo ngaimi si. Misunderstanding leng luang tahchunhnak ah ah amah Khrihfabu ah amah re hei ti bantuk mu a kan uk tuk bang a phunphun zong kha na ton men ko lai. Le cu lio ah kan philh lo dingmi te cu tu kan van sui dingmi tete hna si le kan Bible ca a ummi zeitin a ti tiah cun mithiang Paul nih atu na ton ding le ka ton ding he a rak ton tuk ve cang caah a rak timi cu kannih cu zei bia dah hman kha hnawm tin phur kan si. Hnawm tin phur na thei ma Lai holh? Kei ma. Sila, fam okay. Okay. Sisi, sum sum. Hnawm tin phur na thei ma? Ama dai bio. Na le la. Mo tan thei ma? Thei. Mo tan thei ko ta. Chun nun thei ma? Mi mi na man le. Okay. Nang te thei ma hnawm tin phur. Hnawm tin phur ma. Ka far no. Hnawm tin phur timi sullam ni thei ma? Hnawm tin phur. Bale cung na thei ma? Nang te anau. Si ko kha kan hal hna lo cun thei pungsan te na ṭhu ni. Ka van ṭial ta ko la aw. Ta kan sak te la maw sa chi khai. Chi pui ti. Hnawm tin phur timi cu hnawm vialte hnawm vialte a phurtu khi si. Hnawm tin phur ti tikah mi hnawm vialte kut hnawm hnawhnak puanchia bantuk dirhmun khi si. Asinain Paul nih hnawm tin phur nan si a kan ti tikah hin kan i ralrin cem dingmi pakhat cu hnawm cu kan si lo cu.